I ddysgu iaith, mae'n rhaid dysgu geiriau. Ond mae rai geiriau, does neb yn moyn dysgu. Does neb yn moyn dweud. Colled, los. Gofid, grief. Agony, ar y taith. Angiau, death. Y mourning, galar. Bu farw fy nhad yn sydyn llynedd. Mae wedi newid fi am byth. Dwi'n gweld ei golled yn ofnadwy. Allai ddim dychmygu colli fy mab, ond colli pob plentyn mewn pentra cyfan. Does dim geiriau. Effeithiau moel. Ar y cyntaf ar 20 o Hydref, 1966, rhwng 9 a 10 y bore, lithrodd tip number 7, tomen enfawr o sbwriel o bwll glo Merth y Feil. Syrthiodd oddi ar y mynydd a disgyn ar ysgol gynradd Pantglas. Bu farw 28 o oedolion. Achant ac 16 o blant. A dyma'r effeithiau eraill. Yr effeithiau, daeth i'r amlwg wedi'r bore hwnnw. Roedd tip number 7 wedi bod yn bryder ers misoedd. Roedd e wedi llithro o'r blaen. 2 waith. Roedd ffynhonnau o ddŵr yn codi dan ei wyneb. Roedd y bwrdd glo yn gwybod hynny i gyd, a gwneud dim byd amdano. Y gwrthod derbyn y bai. Y cyntaf ar 20 o Hydref, 1966, rhwng 9 a 10 y bore. Yn holl hanes Cymru, oes unrhyw awr sydd yn fwy trist, neu yn fwy gwarthus. Colled, gofid, ar taith, angau, galar. Geiriau dan i gyd yn gorfod dysgu. Ond mae gair arall perthnasol yn fan hyn. Cyfrifoldeb, responsibility. Mae un gair olaf, does dim rhaid dysgu. Mae'n dweud yr un peth yn Gymraeg a Saesneg, a phob iaith arall yn y byd, Aberfan.